NPP ni amɛba, amɛ awie waa. Oh, NPP no, NDC. Kɛ obaavote, esa ni ovote oha mɔ ni kɛ eba ni efee nɔ ko lɛ, ebaasɔ ohe, ebaasa bo mɔ ni oyɔɔ shikpɔŋ bo ohe. Nakai gbɔmɔ nɔ esa ni ovote oha. Ni ofeɔ free education. Mishi ta, mibi yɛ preparatory school. Mitsɛ worker ji mi, mitsu odin etɔ mi ni kɛ kwa mi. Mɛni taflatsɛ amɛkɛɔ akɛ amɛbii yaa free education, free education. Blema be ni afɔ amɛ, mita mabi amɛ akɛ, amɛnyɛ amɛle amɛbii ni amɛbii yaa school lo. Deɛ ɔbɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛsesa, hɛ, afe wei, ma menka nkyerɛ wo, ka kyerɛ wɔn yie sɛ, deɛ ɔbɛyɛ n'adwene sɛ afe wei, ɔbɛwie aba, anaasɛ ɔbɛta ballot box no, ne ti ɛbɛte. Ei. Onye sɔ nɔ NPP ona ko customer. Omɔ wolo ejulɛ. O dabi, NDC bii amɛya work po ni ayi amɛ ti, it is possible. Obaye shi bo. Kɛ obaye shi bo. Kɛ bo NPP, wa nu shi lo ti lo. Wo popo no. Yoo, bɛ Ablade bii, kɛ ŋmɛnɛ nyɛkɛ wɔ ekpe ko, wɔyɛ Chorkor. Chorkor Chemuenaa. Wɔ fɛɛ wɔle akɛ oshikifɔɔ, ebe eshɛ. Be eshɛ, eshwɛ be fioo. Hewɔ ŋmɛnɛ wɔmiibote Chorkor. Ona, nibii amli ni wɔkɛ mɛi fioo ana sane gba. Wɔbi amɛ akɛ, kɛ amɛaavote aloo kɛ be eshɛ ni amɛtee box lɛ mli ni amɛaafɔ oshiki lɛ, namɔ amɛbaasumɔ ni amɛkɛ oshiki afã. Ni amɛtsɔɔ wɔ nɔ ni hewɔ amɛbaasumɔ akɛ amɛfɔ oshiki kɛha mɔ ni amɛsumɔɔ. Hewɔ bɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, miikpa nyɛ fai, nyɛ subscribe. Enɛ wɔkɛ promote nibii ni yaa nɔ yɛ Chorkor, wɔkɛmiitao wɔsaji anaa. Ofainɛ subscribe mɔ, ni bo hu otsɔɔ mi ojwɛŋmɔ. Kɛ be eshɛ ni oyaavote, namɔ obaasumɔ ni ovote oha, ni mɛni hewɔ obaasumɔ ni ovote oha mɔ. Nyɛhaa wɔboa toi, nɔ ni maŋbii lɛ yɔɔ kɛha wɔ. Ofainɛ, mɛni ji ogbɛi ni nɛgbɛ oyɔɔ? Atsɛɔ mi Nii Afla, miyɛ Chemuenaa station biɛ. Oshikifɔɔ lɛ eba nɔ, hewɔ wɔmiibi akɛ, kɛ oyaafɔ oshiki lɛ bo, namɔ obaasumɔ akɛ obaavote? Mafɔ maha John Mahama. Mɛni okɛbaaha John Mahama? Akɛ John Mahama atsu nii waa. Ema skul tsuji, ema skul tsuji. Kɛ okɛɛ shi oma skul tsu, tsɔɔmɔ skul tsu ni oma, ni ofeɔ free education. Mishi ta, mibi yɛ preparatory school. Mitsɛ worker ji mi, mitsu odin etɔ mi ni kɛ kwa mi. Mɛni taflatsɛ amɛkɛɔ akɛ amɛbii yaa free education, free education. Blema be ni afɔ amɛ, mita mabi amɛ akɛ, amɛnyɛ amɛle amɛbii ni amɛbii yaa school lo. Hewɔ kɛ mifɔ oshiki miha Bawumia, ni mɔ ko mia mi lɛ, kɛlɛ wɛ ba mia mi fita yi. Good 8 years. Kɛ yɛ ni nta yɛ lɛ ŋmɔ mi nɔ. Miitao ojale yoomo nɛɛ mli. Kɛ okɛɛ emia bo lɛ, mɛni otaoɔ? Ni nibii lɛ jara wa maŋ mli waa. Kɛ agbi ya mfio. Ni rɔba kɛ tee ya yɛ, eko kɛ nyɛ 20 million. Ni agbi ya eko be ko, rɔba ko be ko tamɔ 40. Nɛɛ rɔba 10 paa mi. Mɔ ko baanyɛ ekɛ bo agba kada fioo akɛ oo, bɛ jeŋ tsɛre, jeŋ naa, je lɛ mli yaa hiɛ, hewɔ nibii yaa hiɛ. Ni kɛ okɛɛ jeŋ tsɛre nibii yaa hiɛ. Je lɛ kã ji bɔ ni esa akɛ amɛkɛ wɔ aya lɛ. Mahama ba, ena wɔ mɔbɔ. Hewɔ emɛlɔ lɛ fioo ha wɔ. Ni ekwɛ wɔ fioo. Shi amɛ kwraa, amɛmia wɔ kpaŋkpaŋ kɛ ogbo wɔ naagbee. Kɛ be eshɛ ni abaafɔ oshiki ni ji 7 December, mɛni wiemɔ okɛhaa Chorkor bii? No ŋkɔ akɛ Chorkor bii akɛ, miitao ni Chorkor bii amɛgbele akɛ, wɔfee buulu shii enyɔ. Ataa buulu dɔlɔ nɔ shii enyɔ. Ejaakɛ ni wɔnyiɛ sɛɛ, Bawumia oo, Akufo-Addo oo, wɔshɛ faa ati yɛ, ekɛɛ kɛ wɔshɛ hiɛ, wɔfɔ faa. Hewɔ, wɔbɛ vote ko ni wɔbaavote wɔha lɛ. Bawumia lɛ, ekala akɛ ebaana nɔ ko kwraa. Ejaakɛ ofee mɔ, kɛ onitsumɔ, kɛ onyɔmɔwoo. Ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ akɛ ona wɔ kɛ sane gba. No tsɔɔ akɛ, miiwie wiemɔ akpa, kɛmiibote maŋ toi mli. Ja mɔ ni yɛ tsile lɛ pɛ, baakɛɛ shi, ejwɛŋ. Oyiwaladɔŋŋ. Okay, ofainɛ, te atsɛɔ bo tɛŋŋ, ni nɛgbɛ oyɔɔ? Ofainɛ, atsɛɔ mi Nana Wan. Chorkor Chemuenaa nɛɛ nɔ miyɔɔ. Oshikifɔɔ, eka wɔhiɛ nɔ. Hewɔ miibi akɛ, kɛ oyaafɔ oshiki lɛ, namɔ ni obaasumɔ akɛ obaafɔ oshiki oha lɛ? Sane ni obi mi lɛ, eŋɔɔ minaa waa. Ona akɛ Ghana nɛɛ ni wɔyɔɔ, nibii pii ni esa ni afee aha wɔ yɛ Ghana nɛɛ. Kɛ obaavote, esa ni ovote oha mɔ ni kɛ eba ni efee nɔ ko lɛ, ebaasɔ ohe, ebaasa bo mɔ ni oyɔɔ shikpɔŋ bo ohe. Nakai gbɔmɔ nɔ esa ni ovote oha. Ani obaavote koni maŋ ahi aloo okwɛ bo personal individual benefit ni obaana? Vote mɔ, obaavote koni maŋ aya nɔ. Avote aha individual akɛ shi ekolɛ mi party kɛ eba ekolɛ mi mana lɛ kɛ. Shi nɔ ni obaavote, kɛ ovote, koni maŋbii lɛ ona. Maŋ enyɛ eya nɔ. Kɛ maŋ ya nɔ, no ni baaha ni bo mɔ ni bo oyɔɔ shikpɔŋ ni ji. Yeah, ni. Hewɔ bo lɛ kɛ, kɛ be eshɛ ni obaavote, namɔ obaasumɔ ni ovote? Oh, it is possible. Number one. Ni ji. Ni ji Bawumia. Mɛni hewɔ obaasumɔ ni ovote? Nɔ ni hewɔ ni masumɔ ni mavote maha Bawumia. Kɛ okwɛ nibii ni kɛ eyi ni eta ni efee aha maŋ, ebaawa maŋ, maŋ mli ni wɔyɔɔ, ona akɛ beni je lɛ mli yaa lɛ, nakai ni Bawumia miitao ni e-direct je lɛ. Je lɛ yaa tɛŋŋ? Ona akɛ bianɛ je lɛ mli yaa digitalization, ona. Ni digital, ona akɛ shi esɛɛ nɛɛ, e-promise akɛ shi ekɛ electric buses baaba. Ona akɛ shi efee. Dani ekɛɛ kɛ eba lɛ hu, ebaaha 1 million mɛni digital skills, ona. Ni kɛ okwɛ nakai nitsumɔ, bianɛ, esɛɛ nɛɛ, e-order watch. Watch, enɛ smart watch. Smart watch, e-order lɛ, enɛ China, eye yɛ China. Ni eba-send yɛ Ghana nɛɛ. Ona, mikwɛ TikTok, ni mina padi yɛ mɛni. Ni mikɛ, enɛ, mi-address kɛ nɔ fɛɛ nɔ aha lɛ. E-order, ni akɛba, nyɛshwane mi, abafee lɛ delivery aha mi. Hewɔ, no hewɔ ni osumɔɔ ni o-vote. Ona, yeah, nakai ni eta ni ekɛ Ghana aya. Ona, kɛ okwɛ, bo diɛŋtsɛ kɛ okwɛ, kɛ mɔ ko bɛ hewalɛ, ni ekolɛ tsofa sane ni anaaa, aloo ekolɛ ayoo ya, anyɛɔ atsuɔ drone, ekɛ tsofa baa ni ebahaa bo. Hewɔ yɛ ni je lɛ mli eshɛ kɛ, be ni je lɛ mli yɔɔ, nakai ni etaoɔ ni e-drive Ghana, kɛya nɔ ni ekɛɛ akɛ steering aha lɛ, digital steering. Ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ, ofainɛ, te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Yɛfrɛ me Joseph Takyi. Mɛni otsuɔ? Me, meyɛ taxi driver. Ga onu kwraa, aloo ehi kwraa? Minu Ga kwraa. Onu Ga kwraa. No, oba Ghana afi enyiɛ nɛ, like, how many years nɛ? Hey, which is 93. Ni 93, ni te eba lɛ tɛŋŋ, like, how come sɛ, like, onuɔ shi onyɛɛɛ owie Ga? Oh, okay. The point is, me, na meyɛ obi a mekɔ ba, meyɛ adwuma kɔ Ivory Coast. Ah. Oh, okay. Yɛtwa duaba no a yɛwe no, which is chewing stick. Ah, oh, okay, okay. Nti chewing stick. Mekɔ Ivory Coast, Guinea, Liberia. Oh, okay. Wate aseɛ, aha. Okay, wɔmiibi, abafɔ oshiki. Namɔ ni obaa-vote aha? Oh, me deɛ, mepɛ sɛ meka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ, baabi a aduru no. Mibi bo daa, okay, okay. Baabi a aduru no, wote aseɛ? Meka si asɛm so. Okay, okay. Wote aseɛ? Meka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ baabi a aduru no, yɛhia obi a ɔbɛtumi ayɛ dɛn? Agye ɔman wei asi hɔ. Because sɛ mehwɛ deɛ John Dramani Mahama bɛyɛeɛ a ɔde gyaa hɔ, ɛmaa wɔnom a ɛba bɛ-take in charge no, na wɔn se ɛnyɛ koraa, yɛntumi nyɛ dɛn, ɛnyɛ ho hwee, apora tete apansam no. Na ɛnnɛ mehwɛ deɛ ɛkɔ so a, na kyerɛ sɛ papa no, ɛyɛ Onyankopɔn na ɛyii no yɛɛ dɛn, ɛmaa ɛba. Ghanafoɔ yɛanhunu. Okay, ŋmɛnɛ kɛ okwɛ, mɛni yaa nɔ hewɔ ni okɛɛ, sɛ wohwɛ, like, how do you call it? When you look at things today, no, you prefer Mahama. Mɛni hewɔ? Mɛtumi ama examples bebree. First example, yɛtɔ petrol 14 cedis. Yɛyɛ demonstration tia taxi drivers. Wote aseɛ? Yɛyɛ demonstration 14 cedis. Sɛ ne boɔ yɛ den. Ɛnnɛ yɛtɔ petrol 70 plus. So are you telling me sɛ mennye 70 cedis no ntom sɛ ɛno na ɛyɛ? Anaa mennye 14 cedis no a na yɛtɔ no na ɛyɛ anaa? You see, if you look at the difference, it's very high. Wote aseɛ? Ɛna me nso no, adeɛ a meyɛ sɛ, mepɛ sɛ meyɛ sɛ ɔman obi ate aseɛ ne sɛ, ɔmampanyin bi aba so a, ne nneɛma a wɔbɛyɛ no, dwumadi a wɔbɛdi no wɔ ɔman yi mu no, wote aseɛ? Ɛno na ɛboa ma yɛn, me ne wo mmienu yɛ so, yɛn ho yɛ dɛn? Ɛtumi tɔ yɛn. But weinom baeɛ no deɛ, bra, nneɛma a ɛrekɔ so no, nneɛma a ɛrekɔ so no, yɛka sɛ yɛreka a, na yɛde tuo nenam wo fie, ne yɛsoma amanfoɔ ma yɛ dɛn, ɛba wo fie. But yɛn deɛ yɛbɛka, wɔn ku yɛn koraa a, yɛbɛka. Wote aseɛ? Hewɔ namɔ obaa-vote aha? Oh, ɛyɛ JDM, John Dramani Mahama. Okay. Inshallah, ɔno na ɛbɛyɛ president ɛwɔ ɔman wei mu. Okay, thank you. Yɛntumi nsesa. Deɛ ɔbɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛsesa. Hɛ, afe wei, ma menka nkyerɛ wo, ka kyerɛ wɔn yie sɛ NPP foɔ no, deɛ ɔbɛyɛ n'adwene sɛ afe wei, ɔbɛwie aba, anaasɛ ɔbɛta ballot box no, ne ti ɛbɛte. Hey. Meka no na akyerɛ wo. Okay. Mese ne ti bɛte. Because afe wei no, wahu, yɛ sacrifice ayɛ dɛn? Agye ɔman wei ayɛ dɛn? Asi hɔ. Wei yɛ second independence ayɛ dɛn? Ɛreba. Nti yɛto aba wei wie na sɛ Mahama win a, me 3 days menkɔ adwuma. Meka nokorɛ na akyerɛ wo. Bɛ, ofainɛ, nyɛtoi faŋŋ. Ofainɛ, te atsɛɔ bo tɛŋŋ, nɛgbɛ oyɔɔ? Atsɛɔ mi Hannah Mami Koko, shi yɛ tsɛmɔ ena. Ehɔɔ nii yɛ tsɛmɔ ena, ni ehɔɔ koko hu yɛ tsɛmɔ ena. Okay. Ŋmɛnɛ wɔmiibi akɛ oshikifɔɔ, kɛ be eshɛ, namɔ obaasumɔ ni o-vote? Miitao ma-vote maha John Mahama. Ejaakɛ shi time ni Mahama yɔɔ nɔ, no mli ekɔmi lɛ wɔheɔ 1 cedi. Ni wɔheɔ kena hu tamɔ 3 cedi, aloo 2 cedi. Shi bianɛ wɔhe kɔmi 5 cedi, loo 10 cedi. Ehewɔ bianɛ te wɔyaa lɛ tɛŋŋ? Ehɔɔ koko first lɛ, akoko lɛ 4 million. Bianɛ 1,800. Eko po bɛ wɔmaŋ mli. Ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ po lɛ, ntsɛ nyɛ nɔŋŋ jɛ wɔmaŋ mli ba. Nɛgbɛ ji nyɛmaŋ mli? Wɔmaŋ mli ji Walewale, Nalerigu, North East. Okay. Ɛhɛɛ. Ehewɔ nyɛ nɔŋŋ po jɛ wɔmaŋ mli ba. Akoko eko bɛ. Ni nibii eya, no so eya. Ni eya no first lɛ koko enyɛ wɔhɔɔ lɛ 70 pesewas. Bianɛ 3 cedi po wɔtaoɔ wɔkpa. Ehewɔ miibi akɛ shi bianɛ mɛni maŋ wɔyaa? Bianɛ nibii lɛ yaa hiɛ tsɔ. Hewɔ miitao ni kɛ Mahama ba, wɔbaakwɛ bɔ ni baaya lɛ ha. Enɛ miitao mabi bo, ekolɛ mɔ ko baakɛɛ akɛ, kɛ okwɛ Mahama, ni okwɛ Bawumia, efeɔ akɛ amɛ fɛɛ nyɛjɛ he kome. Hewɔ mɛni hewɔ, te baaba lɛ yaa tɛŋŋ kɛha vote-mɔ? Ah, anɔkwale wɔ fɛɛ wɔjɛ he kome moŋ. Shi beni amɛba ni wɔhe sha wɔ, wɔsumɔɔɔ ni wɔbaaba ni wɔ continue lɛ nakai nɔŋŋ. Bianɛ fɔ, even wɔmaŋ mli po lɛ diɛŋtsɛ, beni aheɔ lɛ biɛ, 9 million, the same thing nɔŋŋ ni aheɔ North lɛ. Hewɔ to bianɛ, wɔ fɛɛ wɔhe sha wɔ. North bii lɛ po lɛ diɛŋtsɛ, amɛkɛɛ tɛŋŋ amɛbaafee tɛŋŋ, shi amɛ lɛ diɛŋtsɛ po amɛhe sha amɛ. Wɔ fɛɛ wɔyɛ Ga wɔhe sha wɔ. Amɛ hu amɛhe sha amɛ. Hewɔ wɔmiitao ni Mahama aba, koni wɔkwɛ akɛ shi Nyɔŋmɔ baafee wɔ duromɔ ni wɔya back forward lo. Ofainɛ, te atsɛɔ bo tɛŋŋ ni nɛgbɛ oyɔɔ? Mi, miyɛ biɛ nɛɛ, miyɛ Kɔlaba. Tsɛ ogbɛi dã, ya. Atsɛɔ mi Nueki. Nueki. Miyɛ Kɔlaba jɛi nɔ. Okay, oshikifɔɔ miiba. Enina wɔnɔ. Wɔmiibi akɛ, kɛ oya vote, namɔ obaasumɔ ni ovote? Ni mɛni hewɔ? Okay. Bianɛ beni wɔ blɛntsɔ na beni maŋ shikamɔ yaa kɛ nɔ fɛɛ nɔ etsake. First lɛ fɔ wɔyɔɔ lɛ 2 million. Bianɛ wɔhe lɛ 1000. Kɔkɔɔkɔ lɛ, nakai yɛ ti sika so akɔmi di yɛ. Anɔkwale lo jeee anɔkwale ni? Hewɔ, namɔ obaa vote aha? Okay, namɔ ma vote aha? Mi lɛ mɔ ni baa vote aha. Hewɔ, namɔ ni obaa vote aha? Mi, ole nɛkɛ. Tumɔ. Ma vote NDC. NDC. Hewɔ, mɛni hewɔ obaasumɔ ni ovote aha? Okay. Beni eta nɔ ni akɛ nibii komɛi, nibii amli wa nakai. Akɛ abatsake mɔ. Beni wɔta nɔ, ni akɛ nibii jara wa nakai. Ona. Shi bianɛ nɔ fɛɛ nɔ jara ewa. Mɔ ko baabi wɔ akɛ, abɛ jeŋ naa jeŋ tsɛlɛ, aya hiɛ, hewɔ nibii miitsake. Hewɔ nibii nyɛŋ ma he kome, hewɔ kɛ okɛɛ nibii jara wa, bianɛ nibii jara wa. Too much. First lɛ, year dani aŋmɛɔ nii anɔ kɛ 20 pesewas, aloo 50 pesewas. Shi bianɛ dɔɔ week lɛ, abaaŋmɛ nii anɔ. Wɔnɔ shishi wɔnuuu lɛ. Obaa vote aha NDC? Okay. Obaa vote aha NDC? Okay, but oyiwaladɔŋŋ akɛ ona wɔ kɛ sanegbaa. Yoo. Mɛni ŋaawoo oyɔɔ kɛha mɛi ni baa vote dadi lɛ, kɛha ni peace aba? Ofainɛ, miikpa Ghanabii fɛɛ fai akɛ shi. Chorkor-bii wɔ, wɔyɛ Chorkor, wɔkɛ Chorkor-bii. Miikpa Ghanabii kɛ Chorkorbii fɛɛ fai akɛ shi, nyɛhaa ni wɔ vote kɛ toiŋjɔlɛ. Ona, mɔ ko ekaaa ni nɔmɔ ba. Ona, mɔ ni kɛ nɔmɔ baaba, kɛ okwɛ ni mɔ ewie loko ni nɔmɔ ni eshi lɛ, ni oya sɛɛ. Ona, kɛ lɛ aka argue, kɛ okɛ lɛ argue, ebaaha ni. Shishijee kɛ nyɛ wiemɔ. Agbɛnɛ, nɔ ni ofee, ofite video amli. Ofainɛ, kɛ be lɛ shɛ ni aya vote lɛ, mɛni ŋaawoo osumɔɔ ni okɛɛ mɛi ni baa vote? Yoo, minyɛmimɛi yɛ Kristo mli, minyɛmimɛi yɛ Allah ŋɔɔ. Miitao ni wɔ fɛɛ wɔ vote wɔha John Mahama. Miitao ni wɔ fɛɛ wɔna toiŋjɔlɛ. Minyɛŋ matsɔɔ bo akɛ shi yaa vote oha Bawumia. Ni minyɛŋ matsɔɔ bo akɛ shi yaa vote oha Mahama. Shi mi kome too lɛ, ma vote maha John Mahama. Hewɔ wɔ fɛɛ wɔ vote lɛ toiŋjɔlɛ mli. Kɛ ekomefeemɔ, because wɔ fɛɛ gbɔmɛi kome ji wɔ. Wɔsumɔɔɔ ni kɛ wɔ, bianɛ, kɛ wɔ vote ni efee gidigidi lɛ, wɔbɛ eko yaa. Maŋ, wɔ fɛɛ wɔmaŋ ni. Wɔbɛ eko yaa, hewɔ wɔ fɛɛ wɔbaafee ekome ni wɔ vote, ni nɔ fɛɛ nɔ afee toiŋjɔlɛ aha wɔ fɛɛ. Oyiwaladɔŋŋ akɛ ona wɔ kɛ sanegbaa. Yoo, bo oyiwaladɔŋŋ.